20. oktoobril algusega kell 7 õhtul toimub heategevuskontsert Estonia Ukraina heaks. Selle kontserdiga kogutakse toetust, et Slovjanski kaunite kunstide kool saaks endale uue Estonia klaveri. Igal inimesel, kes sellele kontserdile tuleb, on võimalus pileti hind ise määrata, ehk siis vaadata, millise summaga on ta valmis Ukrainat toetama. Vaatame seda sõnademängu, et Estonia Ukraina heaks. Selles Estonias on tegelikult märgiliselt kolm nime. On Estonia kui riik, on Estonia kui teater ja on Estonia kui klaver. Ja me mõtlesime kaua, et kuhu seda siis klaverit saata. Ja meile jäi nagu sõrme alla selline linn, kes sai väga palju kannatada ja täna on ukrainlaste käes, on Slovjansk. Ja ma helistasin Slovjanskisse ja rääkisin seal see kaunite kunstidikooli direktrissiga. Neil käib koolis 600 väikest last ja kool toimub ka tänasel päeval. Ja neil on suur saal, mis mahutab 280 last. Ja seal on klaver. Ja selle klaveri nimi on Estonia. Ja selle klaveri vanus ta pärineb aastast 1971. Ja kui ma ütlesin, et meil on mõte teile kinkida uus klaver, et teil oleks selline küünarnuki tunne, et te teate, et te ei ole üksi, ja ütlesin, parandab võib-olla õppekvaliteeti, siis direktris kukkus toolit maha, hakkas nutma ja ta ütles, et ma loodan, et ei naljata. Ma olen sündinud ja kasvanud Donetskis. Ja praegu Donetskis elab palju minu sugulasi, kaks venda, palju sõpru ja nii edasi. Kas sa pead kuidagi nendega ühendust ka? Hoiad sa nendega kuidagi kontakti, telefoni või kirjateel? Ja iga nädal ma räägin oma vennaga telefoni teel. Milline olukord seal? Ma alati muretsen, sest meil on praegu sõda ja see on väga, väga mures minu jaoks. Čemu meni, Bože, ty krilec ne dav, ja b zemlju pokinu. Та й в небо злі.